Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Депутаттӕ ӕркастысты къорд ахсджиаг фарстмӕ. Парламенты сессийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг. Цӕрджыты проблемӕтӕ скъуыддзаггонд цӕуынц. Мӕй дыууӕ хатты ӕмбӕстӕгты йӕхимӕ райсы президент. Карз спортивон тохтӕ цӕуы республикӕйы столицӕйы. Райдыдта Ирыстоны хъайтар Галуанты Оледжы рухс номыл турнир волейболӕй. Улӕфтыты фӕстӕ уагъд ӕрцыд парламенты сессийы фыццаг рабадт. Йӕ куысты хайад райста президент Бибылты Анатоли. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг депутаттӕн радзырдта республикӕйы цӕрджытӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы къахдзӕфтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдӕттӕ. Банысангонд ма ӕрцыд ӕмӕ фыццӕгӕм январӕй парламент кӕй рахиздзӕн профессионалон бындурмӕ. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ парламенты фыццаг сессийы работмӕ ӕрбацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Парламенты сӕрдар Гасситы Петры хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг ӕвдисӕн у закъондӕттӕг орган ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауад ӕмархайд кӕй кӕнынц, уымӕн. Как подчеркнул представитель парламента, концепция, которая была изначально заложена, когда избрался шестой созыв парламента, он остается прежней. И это радует, это полное взаимодействие ветвей власти, исполнительной, законодательной, судебной власти. И это не может не радовать. Мы все прекрасно помним, какие баталии у нас здесь в зале разворачивались иногда. Какое отношение, в принципе, было к парламенту, к депутатам. И я думаю, что необходимо все это оставить в прошлом, необходимо переходить на работу, которая позволит всем ветвям власти работать в конструктиве, работать во благо народа. Президент йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕм хицауадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕ сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕна ӕвӕрццагӕй. Проблемӕтӕ та абоны онг дӕр нӕ республикӕйы ис бирӕ, уыцы нымӕцы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ аразын ӕмӕ адӕмы куысты бынӕттӕ ифтонг кӕнын. Фактически те обязательства, фактически те обязательства, которые на себя на сегодняшний день берет правительство, исполнительная власть, они реализовываются. В то же самое время мы прекрасно понимаем, что это не все, что хотелось бы нашему обществу. В первую очередь это рабочие места для людей, это самое главное. И от этого, в принципе, зависит, напрямую зависит и доходная часть Республики Южная Осетия. И эти рабочие места тоже, в принципе, реализуются. Обеспечение рабочих мест, вы, наверное, знаете, что после фактически девятилетнего консервирования Ленингорского пивоваренного завода, он уже заработал, выпускает продукцию. Это не может не радовать. На сегодняшний день, конечно, по реализации продукции стоят проблемы. Проблемы, в первую очередь, касаются таможни, которая есть между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, между двумя Осетиями. И этот вопрос решается на самом высоком уровне, и мы все-таки, скорее всего, придем к тому, чтобы товары, произведенные на территории Республики Южная Осетия, чтобы они не облагались таможенными пошлинами. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕ арӕзт цы объекттӕ цӕуынц, уыдон нӕ хицауады ӕнтыст не сты. Уыдон арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы фӕрцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах сӕ стыр бузныг стӕм. Уыимӕ иумӕ арӕзт цӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы мах нысан кӕнӕм нӕ хицауады ӕнтыстытӕ, банысан кодта президент. Мы знаем, какая огромная помощь оказывается Российской Федерации. Мы прекрасно понимаем, что инвестиционная программа направлена на конкретные объекты. Я могу сказать, что в принципе, как и раньше говорил, могу сказать, что инвестпрограмма это и строительство по этой инвестпрограмме, это достижение или это относится к той категории выполнения бюджета, которая является помощью Российской Федерации, но ни в коем случае не достижением нашим, как руководство республики. Это достижение Российской Федерации, за что, конечно, мы все, народ Республики Южная Осетия, благодарим. Если мы сделаем так, чтобы именно благодаря нашим доходам будут создаваться и реализовываться программы уже по собственным ресурсам, собственной бюджетной сфере, программы и социальные, программы развития экономики, то можно сказать, что общество, юго-осетинское общество начало движение вперед. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма фӕнд кӕны республикӕйы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ дӕр фӕфылдӕр кӕнын. Абоны бон ацы хъуыддагыл кусынц ӕмӕ ныридӕгӕн бюджет фӕфылдӕр иу миллиард сомы бӕрц ӕмӕ уыцы нымӕц фидӕнмӕ хъуамӕ суа иу миллиард ӕмӕ ӕрдӕг сомы бӕрц, банысан кодта президент. Действительно, чего люди всегда ожидали от руководителей любого ранга и любого уровня, это справедливого отношения к проблемам, которые есть в принципе в любом обществе, но они у нас в Южной Осетии, эти проблемы в большей степени они ярко выражены. К сожалению, мы сегодня не имеем, что к тем проблемам относится и строительство жилья, которое было прекращено. Я не раз заявлял, что все дома, которые были разрушены, повреждены во время войны 2008 года, они обязательно будут отремонтированы, сделаны. Причем они будут сделаны именно за средства Южной Осетии, собственных доходов. Это мы можем, мы это сделаем. Очень много проблем в то же самое время, касающиеся жилья, это и замена крови людям, опять-таки, которые пострадали во время войны. Очень много проблем, конечно же, с рабочими местами. Очень много проблем и с реализацией программ, которые действуют, которые можно решить, только мобилизовав внутренние ресурсы Республики Южная Осетия, финансовые ресурсы, увеличить бюджет государства. Президент ма банысан кодта, нӕ республикӕйы ӕппӕт министртӕ дӕр хӕсджын кӕй сты, цӕмӕй хыгъд дӕттой парламенты раз. Раздӕры парламенты раз хыгъд дӕтта ӕрмӕст хицауады сӕрдар. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг раст нӕ уыд. Каждый министр обязан отчитываться перед народными избранниками. Это должно быть обязанностью каждого министра, в том числе и представителя правительства. Мы эти вопросы обязательно урегулируем, чтобы у нас не получалось, что вот исполнительная власть решает все, а законодательная власть на эти процессы не может влиять. Этого не будет. Сосредоточение, которое боялся так Амиран Евгеньевич Дьяконов, власти в одной руке, его не будет. Тӕрхондоны реформӕйы фӕдыл дзургӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, закъондӕттӕг орган ӕххӕст кӕна хицауад ӕмӕ тӕрхоны органтӕ хъуамӕ кӕной ӕмгуыст. Мах кусӕм иу паддзахадӕн, иу адӕмӕн, ӕмӕ махӕй алкӕй куыст дӕр хъуамӕ уа уымӕ здӕхт, цӕмӕй нӕ адӕмы цардуавӕртӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ныры дуджы уымӕй ахсджиагдӕр ницы ис. Что касается судебной реформы, которую тоже очень много баталий вызвала в свое время, причем абсолютно все понимали, что эту реформу необходимо довести до конца. Реформа, в принципе, как вы знаете, началась еще в 2015 году, в мае месяце, насколько я помню. И эта реформа тоже, практически все законы, я так понимаю, уже направлены в парламент, рассматриваются. И я думаю, что на этой сессии или на следующей сессии уже механизм, как бы он понятен, но когда это будет происходить, это уже вы будете решать, уважаемые депутаты. Я думаю, что это не заставит себя долго ждать для того, чтобы уже в этой системе тоже определенно был порядок и не было таких, скажем так, передряг, что ли, в связи с этой реформой. Январы мӕйӕ 2019 азы бюджетон сферӕйы куыстмызд фӕфылдӕр. Считаю, что это определенное достижение. Это минимальное, что мы пока смогли сделать, но, конечно, это будет наращиваться. В 2018 году тоже планируется повышение зарплат. Причем, если это будет касаться государственной службы, то повышение зарплат коснется звена ниже замминистра. То есть мы все говорим и говорили, что министры получают большую зарплату. Я всегда с этим соглашался, но я был против для того, чтобы уменьшали зарплаты. Я сторонник того, чтобы сотрудники министерств и ведомств, что их зарплаты повышались к уровню начальствующего состава, а не понижать как бы финансовые доходы этих лиц до уровня работников. Я все-таки считаю, что мы должны идти на повышение, увеличение, а не снижение. Я думаю, что эту точку зрения каждый из вас со мной разделяет. Сессийы рӕстӕджы ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта къорд депутат ӕмӕ парламенты кусӕджы. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдон нымӕцы уыд нӕ коллегӕ Джиоты Валентинӕ дӕр. Награждается Гелихсаев Георгий Геноевич, депутат парламента. Абоны сессийы рабадты рӕстӕджы ма парламент сратификаци кодта Донецкы Адӕмон Республикӕимӕ ӕмгуыстад ӕмӕ хӕлардзинадон бадзырд. Парламенты ӕддагон политикӕйы комитеты сӕрдар Коцты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ бӕстӕты хсӕн бындурон бадзырд нысан кӕны ӕфсӕддон ӕххуыс бакӕнын дӕр. Хочется отметить, что непосредственно вот этот договор был подписан ныне действующим президентом Анатолием Ильичем Бибиловым в городе Донецке в мае этого года. Договор является базовым документом и определяет наши государственные отношения и выводит их на более качественный новый уровень. Это касается и развития туризма, это касается и экономических связей, это касается и оборонной безопасности, это касается и каких-то наших взаимоотношений различных, ну, экологических и других катастроф. Я полностью поддерживаю решение президента, что если подпишут наше военное ведомство такое соглашение, то в рамках этого соглашения будут наши военные действовать. Закъондӕттӕг органы сӕрдар Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны бархионты хайбавӕрд егъау кӕй у Донбассы республикӕты ӕзнагӕй бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Осетинские добровольцы оказали, по оценкам экспертов Донецкой и Луганской народных республик, огромную, может быть, даже недооцененную пока в данном случае помощь во время известных событий, которые имели место там быть. Парламент уынаффӕ рахаста Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Хуыгаты Илонайы йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕнын. Парламенты профилон комитеты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фӕндон рацыд тӕрхондоны сӕрдарӕн йӕхицӕй. Парламент ацы фарстмӕ ӕркаст президенты бавдыстмӕ гӕсгӕ. Это представление президента об освобождении от должности председателя Верховного суда Республики Южная Осетия. Уважаемые коллеги, в соответствии с Конституцией, с пунктом 21 статьи 50 и пунктом 4 статьи 8 Закона Республики Южная Осетия о статусе судей Республики Южная Осетия, квалификационная коллегия одобрила решение Илоны Адмировны об освобождении от должности по собственному желанию. Напоминаю вам, что срок ее полномочий заканчивается в декабре месяце, однако по собственному желанию, по своему решению, по своему убеждению, как угодно можно говорить, Илона Адмировна приняла решение уйти немного раньше. Когда принимаются определенные решения, то многие решения отдельных людей, там, организаций, они излишне политизируются. Я с Илоной Адмировной разговаривал. Никакой политической подоплеки в этом решении ни со стороны Илоны Адмировны, ни со стороны президента нет и быть не может. Решение, которое для себя приняла Илона Адмировна, это ее решение. Более того, чтобы вот эти домыслы оставить где-то в стороне, хочу сказать, что я к ней обращался во время нашей беседы, чтобы мы дождались, когда все эти реформы пройдут, чтобы Верховный суд работал. Но решение принято, и в любом случае излишне политизировать это решение не стоит. Депутаттӕ ма схъӕлӕс кодтой Тасойты Дмитры ӕмгъуыдӕй раздӕр йӕ хӕстӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Дыууын иу депутатӕй схъӕлӕс кодтой ацы фӕндоныл, фондз депутаты уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ цыппар депутаты та не схъӕлӕс кодтой бынтондӕр. Слова, которые были произнесены Дмитрием Николаевичем о том, что парламент ничего не делает, ничего общего не имеет с действительностью. В этом товарищи депутаты, уважаемые депутаты, приняли законы по количеству, которое еще ни один парламент не принимал. И теперь вы сами уже объективно думаете. Тот человек, который про вас говорит, что вы, грубо говоря, ни черта не делаете, и вы голосуете так, как вам совесть позволяет, или голосуем по совести, или голосуем действительно по закону и по тем требованиям, которые есть, человеческим, профессиональным требованиям, которые есть у каждого человека. И каждый имеет право голосовать так, как он считает нужным. В этом нет никакой, скажем так, никакой новизны. Но в то же самое время, если вы согласны с тем, что вы ничего не делаете, тогда те, которые считают так, они должны покинуть парламент. Депутаттӕ ма уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл конституцион закъонмӕ бахастой ивындзинӕдтӕ. Ивындзинӕдтӕ сӕйраджыдӕр сты уӕлдӕр тӕрхондоны ног сконд сфидар кӕныны фӕдыл. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Мӕй дыууӕ хатты президент йӕхимӕ райсы республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ, уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатынц алыхуызон проблемӕтимӕ. Сӕ фылдӕр скъуыддзаггонд ӕрцӕуынц бынаты. Афтӕ уыд абон дӕр. Абон 40 адӕймаджы ӕнхъӕлмӕ кастысты президенты химӕрайстмӕ. Фарстытӕ алыхуызӕттӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ фылдӕр хауд тӕрхондоны уынаффӕты ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕтӕм. Бирӕ фарстытӕ уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл дӕр. Президентмӕ бахатын ӕмӕ йӕ проблемӕйы тыххӕй радзурын бирӕтӕн ссис иунӕг ныфс, цӕмӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуа йӕ проблемӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг химӕрайсты бонты кусы суанг ӕхсӕвӕрафонтӕй фӕстӕмӕ дӕр. Алы куырдиат, алы хъастмӕ дӕр ӕркӕсынц лӕмбынӕгӕй ӕмӕ уый фӕстӕ хаст ӕрцӕуы уынаффӕ. Журналист Габайты Владимир бахатыд президентмӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы уый цӕры ӕххуырст фатеры. Фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд бынаты. Я вам обещаю, что вы до Нового года получите квартиру. Дай Бог. Дай Бог, я не возражаю. Цалынмӕ президенты химӕрайстмӕ нӕ бахауынц, уӕдмӕ ӕмбӕстӕгтӕ бахатынц ӕмбӕстӕгты куырдиӕттимӕ куысты фӕдыл управленимӕ. Уым сӕм байхъусынц ӕмӕ сӕ арвитынц ӕмбӕлон ведомство кӕнӕ министрадмӕ. Фыццаг рады сын управленийы бакӕнынц консультативон ӕххуыс. Работы общественной приемной входит первое оказание консультативной помощи гражданам. То есть наша задача принять любого заявителя по любому вопросу и оказать ему консультативную помощь. В чем она заключается? То есть изучить заявление, характер заявления, о чем идет разговор, то есть жалоба. Больше, естественно, президенту обращаются с жалобами, естественно. Вопросы разные. То есть если вопрос решается в другом министерстве, ведомстве и так далее, мы стараемся, чтобы тот или иной гражданин в своем заявлении прошел все инстанции, прежде чем попасть к президенту. Президент ӕмбӕстӕгты йӕхимӕ райсы мӕй дыууӕ хатты. Ныр управленийы ис 800 курдиатӕй фылдӕр, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр сӕ нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ райса президент йӕхӕдӕг. Уыдон ныфс нӕй, дӕлдӕр лӕууӕг инстанцитӕ сын сӕ проблемӕ аиуварс кӕной, уымӕй. Конкретно на прием к президенту около 800 человек. Заявлений по того иного характера свыше 2000. Я еще раз хочу повторить, заявлений больше восстановления жилья и так далее, но вы сами понимаете, очень много было упущено прежним руководством, то есть и на плечи нынешнего руководства было очень много проблем. Я, честно говоря, от души желаю, чтобы наше руководство с этим справилось. Хочу обратиться, пользуясь случаем, нашим гражданам, да, приходить своими заявлениями. И могу вас заверить, что здесь всячески будет им оказана помощь, консультивная, правовая и так далее. Работники у нас работают прекрасно, знают свое дело и просто обращаются уверенно. Мы сделаем все, что нужно на сегодняшний день, чтобы права их не были защищены. Президенты химӕрайстмӕ ӕрбацӕуынц коллективон куырдиӕттӕ дӕр. Абон ӕм бахатыдысты ветеранты советы номӕй. Проблемӕтӕ ӕмӕ фарстытӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр та сты медицинон лӕггӕдты ныллӕг ӕмвӕзад республикӕйы ӕддейӕ баулӕфыны фарст. Президент ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕн бахӕс кодта хӕст ӕмӕ куысты ветерантӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Зонад иртасӕн институты уагъд ӕрцыд дунеон ӕхсӕнадон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы ӕнӕрадон конференци. Конференцийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Национ хиӕмбарынад куыд нӕ монон иудзинад, Стыр Ныхасы уанелмӕ делегаттӕ сывзарын ӕмӕ координацион советы уӕнгтӕ равзарын. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты Уӕлдӕр Советы фарастӕм ӕнӕрадон конференци. Конференцимӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик, министрӕдты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Конференцийы сӕйраг хӕс уыд делегаттӕ равзарын, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны номӕй хайад исдзысты ӕхсӕнадӕмон змӕлд Стыр Ныхасы уанелы. Уый уагъд цӕудзӕн дыууын ӕвдӕм ӕмӕ дыууын ӕстӕм октябры Дзӕуджыхъӕуы. Ӕвзӕрст ӕрцыд конференцийы президиум ӕмӕ уый фӕстӕ боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Национ хиӕмбарынад куыд нӕмонон иудзинад, Стыр Ныхасы уанелмӕ делегаттӕ сӕвзарын ӕмӕ координацион советы уӕнгтӕ равзарын. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт бакаст доклад, цыран ӕрдзырдта ирӕтты монон хъомылад ӕмӕ иумӕйагӕй ирон ӕвзаджы размӕцыды фарстытыл, уыимӕ бацагайдта арӕнты сӕрыл хизыны фарст. Мах хъуамӕ ма рох кӕнӕм нӕ адӕмы, нӕ республикӕйы ивгъуыд. Ӕз ӕрмӕст нӕ хӕдбардзинад банымайын рӕстӕгыл нӕ зонын, фӕлӕ уымӕй раздӕр рӕстӕгыл дӕр. Нӕ хъӕуы ӕгӕр тагъд рох кӕнын нӕ адӕмы национ сӕрибаргӕнӕн тохимӕ баст, стӕй цы ис ӕппӕт уыдоны. Ӕфтӕсӕм ӕнусы гуырдзиаг ӕлдӕртты ныхмӕ тох ӕмӕ геноцидӕй райдайгӕ ссӕдзӕм ӕнусы ссӕдзӕм азты ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дыууӕ мин ӕстӕм азы августы сӕутӕ. Махӕн ницы ахӕм моралон этикон барисӕнӕн ма архайӕм, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ хӕдбардзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕм бахатыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент йӕ хъуыдытӕ загъта, боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдоны фӕдыл. Ӕрдзырдта ма ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы размӕцыды тыххӕй. Фӕнды мӕ мӕнӕ сӕмбырдуозӕн, ӕфсымбырдӕн конкретон скутьогыр шоушы форсоты верым, мӕш форсоты колум верыммӕ, жержетевы, ӕвшы съезды хӕвзын. Кейзанӕ хӕвы вазыгджын фарстатӕ бирӕ искӕдун рохӕссын хъӕуы ӕвшы цытджын ӕмбырдмӕ. Бирӕ фарстатӕ искӕд скутьог кӕнын хъӕуы. Скутьог кӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзагы проблема. Скутьог кӕнын хъӕуы иуылдӕр ахастыты, Ирыстонӕн йӕ хуссар, йӕ сӕлӕт фарсы ахастытӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз мӕнӕ цы байхъуыстон, уымӕ гӕсгӕ мах фӕнды цӕмӕйдӕр кӕмӕйдӕр домӕм, нӕ кӕмӕйдӕр домӕм. Фӕлӕ нӕхуыдтӕг уымӕ ма саразӕм, сӕ мах та хъуыды кӕнӕм. Кӕмӕй домӕм, кӕд ӕмӕ нӕхуыдтӕг абон нӕхицӕн хам Ирыстонӕн йӕ хуссарварсы нӕу нӕ бон фӕтк рӕвӕрын. Стӕй фӕтк именно ӕгъдауы фӕтк. Ӕвзаг стыр проблема у, фӕлӕ мӕм нӕй зӕгъут, хам махмӕ Хуссар Ирыстоны ерынтӕккӕ ахӕм бинонтӕ нӕй мӕ йӕ сывӕллӕттӕ иронау нӕ зонынц. Нӕй нӕм. Ис нӕм. Шы сарӕзтам уый тыххӕй, цӕмӕй нӕм ма уа. Ой, чингуытӕ балхӕдтам, ой, ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕм дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕй, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕй нӕу. Зымайӕн ноджы иу хатт фӕлхатт кӕн, нал рахӕзурын байдайын. Хӕзарӕй у, мӕ хӕзары бинонтӕй у. Хӕзары кӕд ныййарджытӕ сывӕллонмӕ иронау журынч, уӕд уыцы сывӕллонӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уый дӕр сӕм хъуамӕ иронау сжура. Конференцийы ма раныхас кодтой профессор Плиты Гацыр ӕмӕ интеллигенцийы ӕндӕр зынгӕ минӕвӕрттӕ. Уанелы куысты хайад райсдзысты Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бязырты Стелла Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Абон нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон ахуырад ӕмӕ зонады профцӕдисты делегаци. Кусӕгон къордӕн йе рцыды сӕйраг нысан у, цӕмӕй бадзырд бафыссой Цӕгат Ирыстоны республикон организацийы адӕмон ахуырад ӕмӕ паддзахад Аланийы профцӕдисты хсӕн, цӕмӕй иумиаг тыхтӕй радтой кусджыты бартӕ эффективонӕй хъахъхъӕныны фӕдыл. Я думаю, профсоюзная деятельность, она очень важна для всех сторон социального партнерства. И я бы еще раз подчеркнул, что прежде всего важна для Республики Южная Осетия. Потому что республика молодая, республика независимая, она является субъектом международного права. И чтобы наравне с государственными структурами представляли Республики Южная Осетия на других международных форумах профсоюза, это будет очень значимо для Демократической Республики Южная Осетия. И здесь мы находим понимание, уже первые шаги нового руководства. Спасибо президенту Бибилову Анатолию Ильичу. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ныр фӕндзӕм аз фӕд-фӕдыл Цхинвалы уагъд цӕуы республикон турнир волейболӕй. Азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ турнир вӕййы цымыдисон. Абон фӕндзӕм астӕуккаг скъола цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд республикон турнир волейболӕй. Турнир уагъд цӕуы фӕндзӕм аз Ирыстоны хъайтар Галанты Оледжы номыл. Турниры призтыл хъазынц лӕппутӕй 12 командӕйы ӕмӕ чызджытӕй та фараст командӕйы. Турниры организатор у фӕсивӕд ӕмӕ спорты политикӕйы комитет ахуырад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрад адӕмон организаци ЗИУ-имӕ иумӕ. Хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕд ӕмӕ спорты политикӕйы комитеты спорты хуызты райрӕзты сӕргълӕууӕг Касаты Ацӕмӕз. Сегодняшний турнир не первый, не второй, сегодня уже пятый, и это будет продолжаться еще много-много-много лет, и вы всегда будете помнить Олега. И желаю, что победит сильнейший. Галанты Оледжы мад бузныг загъта организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн йӕ лӕппуйы рухс ном ын кӕй нӕ рох кӕнынц ӕмӕ йӕ номыл ахӕм турнир уагъд кӕй фӕцӕуы. Это стало уже доброй традицией проводить каждый год такие мероприятия в честь всех погибших, которые отдали свою жизнь за нашу Осетию. И вот сегодня такой турнир проводится в память о моем сыне. Конечно же, большое спасибо организаторам этого турнира. Они не только помнят своих героев, но и делают все возможное, чтобы об этом знало и подрастающее поколение тоже. Поэтому большое материнское спасибо им. Это как-то облегчает нашу участь, потому что не зря говорят, жива память, жив и человек. Галанты Олег каст фӕци фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Дыууӕ мины азы иннӕ лӕппуты хсӕн уый дӕр слӕууыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ фӕмард хъӕбатырӕй. Скъолайы директор Бестауты Аза йӕ мысинӕгтӕ радзырдта йӕ ахуыргӕнинаджы тыххӕй. Когда в восьмом году началась война, тогда он защитил грудью, можно сказать, свою родину. Он стал жертвой на поле боя, он был убит, естественно. И мне очень приятно, что сегодня проводится в его честь соревнования по республике. Спасибо всем организаторам. Знаете, как мы до слез тронуты, что уважение вот это в честь Олега проявляется каждый год. Ерыстӕ фӕуыдзысты 31 октябры. Кокойты Анжела, Хъуццыты Александр, информацион рауагъд Абон. Абон Гасситы Мурат йӕ тренер Сланты Виталиимӕ Америкӕйӕ ӕртахтысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Беслӕны аэропорты сыл сымбӕлдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег, спорт ӕмӕ физикон хъомылады министр Бӕройты Хасан, се мгӕрттӕ ӕмӕ спортуарзджытӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ боксӕй дунеон суперсерийы финалы иу цыппӕрӕм хайы Мурат нокауты кӕй арвыста польшӕйаг боксер Кшиштоф Владарчикы. Ныр Мурат баулӕфдзӕн ӕмӕ дарддӕр йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн кубӕйаг боксер Дартикосимӕ тохмӕ. Мы настраивались на очень тяжелый бой, потому что соперник опытный. И в тяжелом весе как бы все один удар решает. Как бы никогда не настраиваюсь на нокаут, просто выхожу и делаю свою работу. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хуры боныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8. Къуайсайы хуры боныгъӕд бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 10 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.